Má hall tú cuidbe go chláirí TG4 le gorid ní leirta a gáil ag ar seintóid. Achan is seachagaí Hector. Inis tírach, bagan Ray agus Nicky ar aig go plan B. Ar Fargo in seo ar TG4. Balú ar a chlán agus fálsa. Well, it's no one you have an air, can they not in shot at TG Cahit? Ach, a tanyart over at our shine sword, mahal to a clarbe, no srabe, a krillo la tamalinos, you have to call her to inchin. Agus ben wedi'r asio chedro dda'r madyn leis yn y cartoon ar fad ar chwl y cahyd yn y nog o'n siachdochlog yr ai. Ach yn ysdirach gohomwyd go poros na Frank ag yn y môr sgeil tylwg as fod yn dawn i fod. Gwyd i'n moch madyn y morach mar sin, iwa agus colosof. Mae'n ddech chi fe'r madyn agos fwy'r gaid mi'n ffalt sy'n gyda TG Cahid. Madyn ddiadwn yn darn o la ffyd gyfeltna. Wel, yn nocht dyn ymwyd y celwra er Sam Henry agos ychwyd balwch o'n cywl ag llawer heis yn lwy agos rhywbeth sy'n se Andrew o Siachnesi Limri fe sfwy chafod yn y nochtain er lych o gweil ag llawer heis y hocht. Agos yn ymwyd beth rhywle byw yn yr chlyffu canys oman yn y heiren nid yr limrach agos cilchwnia So, grieve omana fwy fiche o neils.com agos bemwyd ernair o'n hianachlog erai. Nach yn ystyrach o chard y gael, Sianing, simpl na tira. Sterni Tranuna sé Far Limri, Andrew O'Shaughnessy, a Vesfi Habdelanier, Lechra Gael, Ach Inish GIA Gold.
Balo yarayachlon agus fáltsa ga TG4 trunúna deadúna. Nis ní stirni nocht bai kiol charim special tang le kelur a yna an malihod kiol Sam Henry ag leawarheis an lai. Agus rive sin sé fear leimri Andrew o seach na sivais fwy chabdil nochtang lechro gael ag leawarheis a hocht. Achanis dzirach bainter gets as Vanessa nurach lishin si nach le Tony posh Taverney. Seach o gaianis mar sin al chlár Ros na Rún. Inis dzirach sé fear leimri Andrew o Seachnasi e bheis fwy chabdil an ochtain lechro gael. Palo yarayachlán agus fáilt sa ga TG4 I te dúna. Well, ní stirni a nocht bei scéal Sandra Collinsain a chwariara sim lian chá vile agus nílis fós cair da hárlade agus ta har fós chá cuartu gudí láta nyavan ta so maru in ar másg a nocht ag chugnimet heis a hínéag. Ach rive sin, bai mwyd a deach tavernia me keigs a gondai wienachan ed gantri ag chugnimet eichid gond hínéag. Ach anis dírach siad ciol charim special ta le celur yna Sam Henry an balihod ciol agus le celur yna an maluchan ciol Songs of the People. Seachog ianis mar sin Sam Henry celur a ciol. Well, in this hard debate, gone Hugh and yes, tacked over new McCaig's a gun they win on Ed Gantry and Shaw at TG Cahad. Inish beish gael Sandra Collins fwy chabadilain ach bwaan yn yfawr o rhyb gyfeitach sa gyngailiach cwyd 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 sa gyngailiach c